Mejuah-juah i bas gelar Tuhanta Yesus Kristus. Turang ras senina, sikataken bujur man Tuhan Dibata, si enggo naruhken ras mpersadaken kita pulung i bas Pekan Kebaktin Keluarga berngi si peteluken enda. Berngi enda kita ipersingeti maka kesehaten e bagin si penting i bas kegeluhen manusia. Kesehaten kula mbelin kal kawitenna ras kesehaten pertendin manusia. Duana e radu ngkuhi. Erkiteken si e, maka i bas njagai kesehaten pertendin, arus ka pe ijaga kesehaten kulanta. Gelah banci kulanta enda pe sipake lako muji dingen mempermuliaken gelar Dibata. Mari dage sipesikap pusuhta alu radu ras kita ertoto, ertoto kita. Jahwe Dibata, Bapa kami Kam si ringan i bas Kerajaan Surga, Bapa si tandai kami arah AnakNdu Yesus Kristus Tuhan kami. Reh kami ngataken bujur man baNdu Bapa, i bas jam berngi enda. Erkiteken igejapken kami tuhu-tuhu keleng ateNdu, lias ateNdu, naruhken kegeluhen kami, maka banci pe kami ikut muat bagin i bas Pekan Kebaktin Keluarga berngi si peteluken enda. Bujur Tuhan, jenari mindo kami perkuah ateNdu, maka i bas kami ngelaksanaken kebaktin enda, hadirlah Tuhan ku bas pusuh kami sekalak-sekalak, gelah banci pe kata kari si ipeseh man kami, iangkai kami, ipakeken kami i bas kegeluhen kami. Jenari kerna serayan Tuhan, si nehken kata Tuhan kari pe, Kamlah si masu-masu ia, gelah banci pe kata si pesehna banci ipakeken kami i bas kegeluhen kami. Bujur Bapa, bagenda pertoton kami, reh kami ersembah man baNdu, arah gelar AnakNdu Yesus Kristus Tuhan kami. Amin. Perpulungen Tuhan, asa bancina radu ras kita tedis. Turang ras senina si ikelengi Tuhanta Yesus Kristus, mari dage radu ras kita ngendeken Kitab Ende-enden nomor 205, si endeken ayat 1 ras si peduaken. Erlamin, o Tuhan, sikap kami kerina, ersembah man baNdu jenda. Usur lamin Tuhan, bahan sikap kerina, ukur kami pe badia. O Bapa, bere gelah, datang pasu-pasu kami kerina enda. Tuhan Dibatanta lit bas rumah enda, nembah kita kerina baNa, alu kehamaten mungkuklah man baNa, kula tendi pe kerina, aloken kataNa ras pasu-pasuNa, use kena banta. Sibenaken kebaktinta, i bas gelar Dibata Bapa si enggo nepa doni enda, i bas gelar Jesus Kristus si enggo nelamatken manusia, ras i bas gelar Kesah Si Badia si nemani ras engkawali manusia. Perkuah ate i bas Dibata Bapa, i bas AnakNa Jesus Kristus, ras i bas gelar Kesah Si Badia. O temanku si kukelengi, Ertoto aku gelah kai si mehuli jadilah man bandu, janah mejuah-juahlah bagi kueteh maka kegeluhen pertendinndu pe mehuli. Bagenda nina i bas invokasionta. Sipuji Tuhan arah ende-endenta, Kitab Ende-enden nomor 412, siendeken kari ayat 1 ras si peteluken. Bas toto kuendesken geluhku, o Tuhan si jayam kegeluhen, begiken min pingko-pingkoku, Tuhan, la kin berat baban kegeluhenku. Malem tuhu adi kuendesken kerina perdalanen kegeluhen, sabap Kam si negu-negu anakNdu, si tetap setia ernalem bandu. Perpulungen enggo banci kam kundul. Pujin kerna pemere Dibata man manusia, sinin kari bagin-baginta. Dibata meteh kerina geluh manusia, ietehNa kerina sura-sura manusia dingen katawari manusia kelsehen. Terpujilah Tuhan, sabap ietehNa kerina si jadi i bas kegeluhen kami manusia. Dibata kap ulu pengarapen manusia, si mereken kesehaten kula ras pertendin man manusia. Ipuji ras isembah kami Kam, Tuhan, sabap i bas Kam nari kap kami ngaloken kesehaten ras kejuah-juahen. Pujilah Tuhan, o kam tinepa Dibata, pujilah Ia arah perbahanenndu. E maka sipujilah Tuhan arah ende-endenta, Kitab Ende-enden nomor 424, ayat 1 seh 3. Puji kami Kam, Dibata si Mbelin, alu ende-ende si meriah. Suari ras berngi kawali kami min, segelah la celus bas percuban. Sangap kap kalak si nalem bandu e, dateng tuah ras kesenangen pe. Sangap kap kalak si nalem bandu e, dateng tuah ras kesenangen pe. kap kalak si nalang bandu e, daten tuah ras kesenangen pe. O kam si la tiras si la beraten, dahi Bapa iberena pengadi. Bas kesusahen kam pegegehina pe, ras Yesus Tuhanta la kam bene. Sangap kap kalak si nalang bandu e, daten tuah ras kesenangen pe. Sangap kap kalak si nalang bandu e, daten tuah ras kesenangen pe. Kinilangasupen manusia njaga kesehaten, enda pe sinin ka baginta. Dibata nepa doni enda alu mehuli, ijadikenNa si nasa lit guna kiniulin manusia i bas doni enda. Ngaku kami, Bapa, erkiteken kengarapen kami piah si mehuli e dungna salih jadi kinilaulin i bas geluh kami. Pangan si ndube jadi kesehaten man kami, kedungenna jadi pinakit erkiteken kerangapen kami. Alemi min kami, o Tuhan. Dibata mereken pemeteh man manusia gelahna pentar i bas njagai kesehaten kula ras pertendinna. Ngaku kami, Tuhan, megati la ipake kami pemeteh si iberekenNdu guna njagai kesehaten kami. Iasamken kami rusur gegeh si lit i bas kami. O Tuhan, alemilah kami. Marilah siakuken tole kinilangasupenta njagai kesehatenta i lebe-lebe Dibata, arah ende-endenta, Kitab Ende-enden nomor 323, siendeken kari ayat 1 ras si peduaken. Sura-sura daging lawanlah tetap, jadilah kam talu tambah gegehndu. Sura-sura jahat simbaklah tetap, ngaraplah man Yesus, tentu kam menang. Pindo gegeh man Tuhan, gelah kam lalap paguh, iberena kita menang, menahang ras senang. Tadingken si jahat, olangi dosa, ukurndu meciho la ercinengga. Pake kebenaren, geluh bas terang, ngaraplah man Yesus, tentu kam menang. Pindo gegeh man Tuhan, gelah kam lalap paguh, iberena kita menang, menahang ras senang. Padan Dibata man manusia. Kata Dibata si jadi pergegeh man kalak si erpengarapen man Dibata, nina, "Tapi Aku kap si pepalem kam, Aku si nambari lukandu, Aku Tuhan kap si enggo melasken kata enda. Malem kal ate kalak si tetap nggeluh erpengarapen man Dibata. Erkiteken si e, mari dage sipuji Tuhan, alu radu ras kita ngendeken Kitap Ende-enden nomor 402, ayat 1 seh si peteluken. Terbang kekelengenndu, tebusindu dosangku, alu mambur darehndu, geluhku jadi baru. Asa ngasup gegehku, kuikutken katandu. Yesus, Kam si perkuah, kupuji ras kusembah. Perban kekelengenndu, ibabaindu dalangku, ku dalan kesenangen, gelah aku terkelin. Asa ngasup gegehku, kuikutken katandu. Yesus, Kam si perkuah, kupuji ras kusembah. Perban kekelengenndu, jadikenndu geluhku meherga ras erguna, desken batu permata. Asa ngasup gegehku, kuikutken katandu. Yesus, Kam si perkuah, kupuji ras kusembah. Kata Dibata si jadi ogenta si pemena ibuat i bas 1 Timotius 5 ayat 23, iogeken kami man banta kerina. 1 Timotius 5 ayat 23, bagenda si tersurat, "Ola kam minem lau saja, tapi inem pe sitik anggur, maka sikap beltekndu, sebab megati kam sakit." Endam sehna, ketuahen kalak si megiken Kata Dibata dingen si makekenca i bas geluhna si tep-tep wari. Haleluya! Haleluya, haleluya, haleluya. Nande bapa turang ras senina ngawan perpulungen GBKP se-Klasis Sumbagsel, runggun-runggun kam si ngikuti kebaktin secara online, meriah ukurta bengket kita ku bas pekan kebaktin keluarga i bas wari si peteluken. Sope denga kita megiken Kata Dibata, mari sipindo gegeh man Tuhan arah pertotonta. Ertoto kita. O Tuhan, i bas paksa enda, seh me bagin kami guna megiken sada bagin kataNdu. Pengasup kami, Tuhan, i bas ndengkehken kataNdu e gelah tuhu-tuhu banci mentas bas pusuh kami dingen erbuah pe i bas kegeluhen kami. Bereken KesahNdu si Badia gelah mimpin kami, gelah banci pe Kesah e tetap lalap ngingetkenca kerna kai si harus idalanken kami selaku anak-anakNdu. Reh kami ertoto erkelang-kelangken AnakNdu Yesus Kristus, Tuhan kami, kami enggo sikap begiken kataNdu. Amin. Si jadi bahan oratenta i bas berngi si peteluken enda, ibuat i bas padan si ndekah nari, e mekap Masmur 38 ayat 8 seh ayat 18. Adi enggo sidat mari siperdiateken, bagenda nina kata enda. Dagingku ngindet erkiteken penakit, la lit si mejuah-juah i bas dagingku. Ngalah kal dagingku dingen lanai kal lit gegehku. Pusuhku getem, ndehereng aku ban suina. O Tuhan, tehndu kap kerina sura-surangku, kelesehenku pe terbegi man bandu. Pusuhku debet-debet, keri gegehku, matangku pe enggo seleng. Teman-temanku enggo lanai nggit ndeher ras aku, perban ugahen dagingku. Kade-kadengku pe nadingken aku. Kalak si atena munuh aku pe itogengna siding. Gedang-gedang wari si jahat saja irencanakenna guna ncilakaken aku alu tipu si jahat. Tapi aku desken kalak pasek si la erpemegi, desken kalak pekak si la banci ngerana. Tuhu, aku desken kalak si la erpemegi janah erkiteken si e la banci nogani. Tapi, o Tuhan, Kam saja kap pengarapenku, dingen Kam kap Tuhan, Dibatangku ngaloi aku. Ola pelepas imbang-imbangku ersenang-senang sebab kiniseranku. Ola pelepas ia meganjang ngerana erkiteken kinitalunku. Menam aku guling, janah lalap mesui kuakap. Sehna i jenda tema si seh man banta i bas wari si peteluken enda e mekap jabu si mejuah-juah. Mejuah-juah enda dalam ertian pentingna kesehatan i tengah-tengah jabu, tengah-tengah keluarga, baik e sehat secara kula bage pe secara perukuren. Adi ibelasken kesehatan e mekap sada erta si mehergana kal i babo doni, kesehatan adalah harta yang paling bernilai. Mungkin nggom kita bosan begisa. Tapi bukti nyata melala siidah jelma si sakit. Labo ia peltep-peltep ertoto man Tuhan, mindo penampat, mindo gelah lampas ia madan. Tapi perlu akap kami kita menyelidiki sada hal si kurang bagi si ilakoken pemasmur e mekap Daud si ioge kita. Masmur enda bagi batang belin pengogen si ioge kita enda, e mekap masmur pertoton i bas kiniseran. Adi bas bahasa Indonesia ikataken doa pada waktu sakit. Tapi mbue kang penafsir Alkitab ngatakenca bahwa Masmur 38 enda e mekap masmur pertobatan. La terjeng pemindon penampat si lit i bas perikop enda, tetapi pengakun kerna salah lepak pe iturikenna. Nah, enda akap kami si kurang bicara lit pe pengalaman-pengalaman i bas kita kerna sakit pinakit, mungkin jelma si idah kita. Melala jelma adi ia menghadapi sakit pinakit, justru dia menyalahkan keadaan. Justru dia menyalahkan orang lain. Bahkan tidak sedikit pula yang berani menyalahkan Tuhan, nalahken padan nggeluh. Si ilakoken Daud i bas pengogenta Masmur enda, i bas penakit si nderpa daging kulana, igejapkenna bahwa enda salahna. Enda erkiteken dosana, erkiteken perbahanenna. Dalam pengajaren Perjanjian Baru, Yesus pe ngajarken kerna si enda, hukum tabur tuai. Kita pe secara umum manusia mengakui bahwa ada hubungan antara sebab dan akibat. Adi melawen man, kelihen. Adi lalap la man-man, enggo dungdungen. Banci kita gemetaran. Adi terus-menerus perilaku si bagenda rupana, tentu muncul penyakit maag. Jadi ada hubungan antara sebab dan akibat. Khotbah enda senina ras turang, labo ate gelahna nambahi sinanggelndu, ntah lit gia kam perpulungen si bas paksa enda mungkin sedang mengalami sakit penakit, sedang terbaring lemah. Enggo ka pe kita suin ka pe belas-belasken pandita soal dosa, reh suina ngateku e bandu e nindu misalna, situhuna tujun labo kerna si e. Nuate si kupeseh arah renungen enda e mekap, selain kita berusaha la peltep-peltep mindo kesembuhan dari Tuhan, jangan lupa, ola kita lupa ngakuken dingen ncidahken pertobatenta. Sebab sitik buena pinakit si lit si turah i bas daging kula kita si sakit enda, lit nge enda erkiteken perbahanenta, erkiteken dirinta. Siidah ndai senina ras turang, Daud ngakuken salah lepakna. Janah mungkin pengalamen pemasmur enda pernah ka nge enda sialami, janah sieteh maka kote daging kula mbelin kal kepe pengaruhna ku bas mentalitasta, ku bas kondisi kejiwaanta. Ayat 9 ngatakenca, "Pusuhku getem." Enda keterangan bahwa rasa sakit itu tidak hanya lagi sebatas badan saja, tapi rasa sakit itu sudah merasuk ke dalam hati. Ayat 11 ngatakenca, "Mataku enggo seleng." Selama enda aku pe secara pribadi seleng enda pengertinna si kuetehna hanya sebatas termenung. Tapi kudarami i bas Kamus Bahasa Karo, seleng enda pe kepeken ertina mata menjadi kabur karena terlalu sering menangis. E pe ikataken seleng. Mungkin si ingandungina erkiteken rasa sakit yang tidak tertahankan lagi, mungkin termasuk pe ingandungina kerna kegeluhenna si lanai banci erkai pe erkiteken dalam masa kondisi sedang sakit. Ayat 12 bahkan ngatakenca teman-teman dingen kade-kade pe lanai nggit ndeher, kade-kade pe nadingken aku erkiteken ugahen dagingku. Berarti kondisi sakit ini juga mempengaruhi orang lain di sekitar, mengganggu mentalitas orang lain juga, mengganggu kejiwaan orang lain. Lang situhuna labo kita sampai hati adi lit kade-kadeta si sakit jenari sitadingken, tapi mungkin dagingna si ugahen enda pe situhuna sudah sangat mengganggu pandangan mata, mengganggu kenyamanan orang-orang di sekitarnya. Bahkan imbang-imbangna, musuh-musuh si atena munuh pemasmur enda pe, segedang-gedang wari tetap merencanakan si jahat. Kita enda senina ras turang adi nai lit imbangta. Dikune ia sakit, misalna ntah pe lit kemalangen i bas dirina, tentu kita pe kepate kang amin gia ia imbangta. Mekuah kang ateta. Tapi begitu berat yang dihadapi pemasmur. Musuhna pe tetap denga ngerencanaken si jahat amin gia pe ia i bas kondisi si sakit. Pengogen enda senina ras turang agak sedikit kontra keadaan pemasmur ibandingken katakenlah Masmur si populer, e mekap Masmur 23, i ja iturikenna, "Ku mbal-mbal si meratah ipesenang-senangndu aku." Mungkin pada saat itu dalam Masmur 23, kondisinya sedang sehat. "Ibahanndu man-man si mbelin i lebe-lebe imbang-imbangku." Menunjukkan bahwa Tuhan, dia merasakan Tuhan berpihak kepadanya. Kerina enda senina ras turang, situasi enda banci berubah. Labo situhuna keleng ate Dibata si berubah. Tapi kalau kondisi kesehatan kita menurun, dunia ini pun akan menjadi berubah. E maka senina ras turang, si pemena kal man banta kita si sehat denga. Njagai kesehatan, njagai pola hidup, jaga pola makan. Itu bukan persoalan individu dan personal diri kita saja. Bicara sakit pagi aku, aku nge nggengkenca, ninta rusur membela diri kita. Atau misalna mbiar kita sakit erkiteken khawatir akan tanggung jawab pribadi kita, lanai kari aku banci erdahin. Bicara sakit irawat i rumah sakit tinggi biayana. Hanya bicara soal pribadi diri kita sendiri. Tapi situhuna arah oratenta wari si sendah enda senina ras turang, menjaga kesehatan itu juga adalah perintah Tuhan. Sebab kita itepana mbarenda sehat. Sebab kita itepana mbarenda la lit kurangna. E makana menjaga kesehatan itu juga satu bagian pembuktian iman. Sebab adi daging kulanta mejuah-juah, e kan ndai temanta, jabu si mejuah-juah. Adi dirinta secara pribadi mejuah-juah, otomatis kita akan bisa menghadirkan kejuah-juahen man kalak si nterem, khususna minimal i bas jabunta. Ya. Bayangken min piga kalak kapndu anak-anak i doni enda si mengorbanken cita-citana, la lanjut sekolahna, itolakna pendahin amin gia pe tawaren pendahin e si tuhuna sangat prestise. Ya. Erkiteken kai? Njaga orang tua si sakit. La banci nggedang sekolah anak-anak, la banci meganjang sura-surana. Erkiteken kai? Sakit nandena. La lit si ngurussa. Sakit bapana, la lit si ngurussa. E makana, ketika kita sakit, itu bukan hanya persoalan urusan diri kita sendiri. Lit sangkut pautna kerna kejuah-juahen i tengah jabu. Enda me ia pembuktian iman kepada Tuhan. Enda me ndai si ioge kita ndai, ntah iogeken tuan rumah ndai i bas pengogen bagin si pemena, kerna uga ndai Timotius pe ipesanken Paulus, gelah ia pe njaga kesehatenna. Ia pe njaga kesehatenna. Ola kam minem lau saja, tapi inem pe sitik anggur. Erkiteken Timotius enda punya penyakit gangguan pencernaan, dan Tuhan menjadikan segala sesuatu di dunia ini bisa menjadi obat, termasuk melalui anggur. E makana perlu ijaga kesehatan, erkiteken kai? Dengan tubuh yang sehat, Timotius bisa melakukan banyak pelayanan yang sangat berdampak. E man banta kita si sehat denga. Man bandu, senina ras turang, si mungkin i bas paksa enda lit denga keluhen penakit. Ya. Selama enda kita mungkin terus-menerus berdoa dan belum menemukan jawaban. Arah renungen enda, si ate kami ipeseh kami pergegeh man bandu. E me kap si tersurat i bas ayat 16. Ayat 16 ndai si ngatakenca, "Tapi, o Tuhan, Kam saja kap pengarapenku. Dingen Kam kap, Tuhan Dibatangku, ngaloi aku." Kondisi si inanamindu genduari enda mungkin tidak menyenangkan. Realita mungkin kam dipaksa untuk berhenti dari segala aktivitas erkiteken lanai ngasup. Mari kita menyelidiki kehidupan kita. Adi selama enda kita sibuk erdahin, sehat daging kulanta enda, melala dahin si banci ilakoken kita. Mungkin kita tidak sempat untuk mengkoreksi diri, la siinget pe. Atau si peduaken, selama enda kurang kita bersekutu ras Tuhan. La kita hadir misalna sekali-sekalin bas kegiatan gereja erkiteken kai? Ia padit kal dahinku sangana e. Ya, dengan harapan orang di gereja memaklumi keadaan kita. Oke, manusia bisa memaklumi. Tapi bagaimana dan apa kata Tuhan? E maka i bas kondisi genduari enda, selain harus kam terus bersemangat amin gia pe kelemahan tubuh, tapi kuakap penting kal kita mengkoreksi kehidupan kita, memeriksa kembali kehidupan kita. Enggo nge pernah kita ngakuken salah lepakta man Tuhan? Tidak hanya sekedar meminta kesembuhan, meminta kesembuhan. Pernahkah dalam doa itu kita selipkan juga soal pengakuan kita dan tekad kita untuk mau bertobat? Si pertama. Si peduaken, bukankah ini kesempatan bagindu untuk beristirahat dari semua kesibukan? Padahal selama ini kesibukan itu menjadi alasan untuk, iya, membatasi kita untuk terlibat dalam persekutuan dengan Tuhan. Rusur sulit siakap reh ndahi Tuhan erkiteken kesibukenta. Genduari enda, lanai kin banci sibuk erkiteken sangana kita sakit. Pakailah waktu ini untuk mendekatkan diri kepada Tuhan. Bagi si tersurat i bas ayat 16 ndai, "Kam saja pengarapenku, Tuhan." Adi selama enda sibuk kita bekerja sekuat tenaga, e maka i bas masa sakit enda, ada hal positif yang bisa kita lakukan, yaitu berdoa sekuat tenaga dan berharap sekuat tenaga. Kesibukan pekerjaan yang selama ini menjadi halangan, hambatan, gundari enggo hilang. Bebas sebebas-bebasnya kam mau mendekatkan diri dengan Tuhan. Lanai lit halangenna. Tapi adi misalna kita menghabiskan waktu dengan keputusasaan, si lit yang ada, pasti kondisi kita pun akan semakin memprihatinkan. Endam saatna kita menghargai kesehatan kita. Endam saatna gelah kita pe menghadirken kejuah-juahen man isi jabunta. Tentu perlebe harus pe siciptaken kejuah-juahen dalam arti kesehatan man dirinta pribadi. Terpuji gelar Tuhan, Tuhan si masu-masu kita, Tuhan si masu-masu katana. Amin, ras kita ertoto. Bujur ikataken kami, Bapa, katandu enggo idengkehken kami. Pasu-pasu kami, Tuhan, gelah kami tetap ngergaken kesehaten. Makeken kerina akal pikiren kami, usaha kami, gelah banci min kami reh sehatna, termasuk pe makeken waktu kami, umur kegeluhen kami enda alu pentar, gelahna la kami ndabuh ku bas cobaan sakit pinakit si erbanca kote daging kula dingen kote ka pe pertendin kami. Pengasup kami erkiteken Kesah Si Badiandu icurcurkenndu man kami. Bujur Tuhan, i bas Yesus Kristus kami ertoto. Amin. Perpulungen, iundang kami asa bancina kam tedis. Mari dage siakuken kinitekenta, raduken kalak Kristen i bas kerina paksa, ninta dage ras-ras. Aku tek man Dibata Bapa si la ersibar kuasaNa, si nepa langit ras doni. Aku tek man Jesus Kristus, AnakNa si Tonggal Tuhanta, si jadi arah Kesah Si Badia, tubuh idur singuda-nguda nari, si so keliamen, tergelar si Maria, si ngenanami kiniseran sangana pemerentahen Pontius Pilatus, nipakuken ku payu persilang, mate, jenari ikuburken, nusur ku doni kematen, peteluwariken enggo keke i bas si mate nari, nangkih ku Surga, perkundulna arah kemuhen Dibata, Bapa si la ersibar kuasaNa, jenari reh me Ia pagi ngeranaken si nggeluh ras si enggo mate. Aku tek man Kesah Si Badia, janah lit sada gereja si badia, persadan kalak si badia, pengalemi dosa, kinikeken kula, kegeluhen si rasa lalap. Amin. Perpulungen enggo banci kam kundul. Seh paksana kita ngataken bujur man Dibata arah persembahenta. Kata Dibata si jadi palas man banta e me kap, "Endeskenlah kulandu man Dibata saja selaku persembahen si nggeluh, rikutken si ngena ateNa, sabap bage me arusna kam ersembah man Dibata selaku mahluk si rukur." Tupung kita ngendesken persembahen pengataken bujurta man Tuhan, mari ras kita rende arah Kitab Ende-endenta, Kitab Ende-enden nomor 385, ayat 1 ras si peduaken. Mari radu ras kita ertoto i bas toto persembahen ras pertoton sapatta, ertoto kita. Tuhan Bapa kami si melias, ikataken kami melala bujur i bas penampat ras penemanindu, Tuhan. Seh i bas paksa enda pe, kami kerina anak-anakndu lit i bas sehat ras mejuah-juah. Tuhan, ertoto pe kami nandangi kerina anakndu, jabu-jabu si lit i bas Klasis Sumbagsel enda, gelah banci min ipasu-pasu Tuhan, sehat mejuah-juah kami kerina, itambah-tambahi Tuhan kesehaten kami, iajari Tuhan pe kami tole i bas kami njagai kesehaten kami, gelah kerina kami banci sehat mejuah-juah. Tuhan, ertoto pe kami, gelahna banci min Tuhan si nampati kami, Tuhan si masu-masu kami, ibereken Tuhan dage man kami kerina rejeki si simpar, gelahna banci pe kami nggeluhken geluh kami alu ermeriah ukur, jenari ngasup kami muji dingen pehaga Tuhan i bas tep-tep kegeluhen kami. Bapa si melias, ertoto ka pe kami, Tuhan, gelahna banci min iberekenNdu man kami gegeh kengasupen i bas kami ndalani kebiasan si mbaru enda, erkiteken litna pandemi COVID-19 enda. Tuhan dage si ngajari kami, Tuhan si mereken gegeh kengasupen, gelahna kerina kami anak-anakNdu banci beradaptasi, ngasup, ngaloken, ndalanken kegeluhen kami i bas situasi si mbaru, situasi si la bagi biasana, tapi i bas penampat Tuhan, kami kerina banci megegeh, kami kerina anak-anakNdu banci sehat mejuah-juah, tek kami enda banci ialoken kami i bas penampat Tuhan ku tengah-tengah kegeluhen kami kerina anak-anakNdu. Jenari Bapa, ertoto ka pe kami kerna persembahen pengataken bujur kami si enggo ipepulung kami. Enda pe ipasu-pasu Tuhan, gelahna banci ipakeken alu mehuli i tengah-tengah gereja kami. Bage pe kami anak-anakNdu, Tuhan, si enggo nehken persembahen pengataken bujur enda, ipasu-pasuNdu. Tole iajariNdu kami, gelah i bas wari-wari si reh enda, reh beluhna, reh ngasupna kami nehken pengataken bujur kami man Tuhan. Tuhan Bapa si melias, tole pe kami ertoto nandangi bangsa ras negara kami, gelahna min Tuhan si masu-masusa, Tuhan si engkawali kerina pemimpin-pemimpin kami i bas si meganjangna nari seh ku bas si kitikna i kuta kami enda pe, gelah banci mimpin kami erbahan kebijaksanan-kebijaksanan si banci mereken kedamen, mereken keriahen nandangi kami kerina si tading i bas negara kami enda. Tuhan dage si masu-masu negara kami ras bangsa kami enda, Tuhan si ngajari pemimpin kami, gelahna banci ibabaina bangsa ras negara kami enda ku hal-hal si mehuli, si banci mbabai kerina kami rakyat enda ndatken keriahen. Sampati ia Bapa, sampati kami kerinana. Tole pe ertoto kami Bapa, nandangi gereja Tuhan i belang-belang doni enda, terkhusus i tengah-tengah negara kami enda. Tuhan si nampati gereja Tuhan, gelah kerina pe pemimpin-pemimpin gereja banci ersikap muat bagin i bas nampati jemaat, i bas nampati kerina manusia, gelahna banci arah gereja si lit enda mbabai kerina jemaat Tuhan lebih erkemalangen man Tuhan. Alu bage kerina anak-anak Tuhan banci ngasup nehken tanggung jawabna selaku kalak si erkiniteken. Alu bage Bapa, mindo kal kami gelah keberadaan kerina gereja i tengah-tengah negara kami enda pe tetap ipasu-pasu Tuhan, gelah banci tetap jadi sira ras terang i tengah-tengah negara kami enda. Tuhan, melala denga ate kami si arus ipindoken kami kempak Tuhan, tapi tek kami tangkas kal i lebe-lebe Tuhan, kerna kerina kegeluhen kami anak-anakNdu. E maka mindo kami, Tuhan tetap si ngkawali kami, Tuhan si masu-masu kami, sebab ieteh kami kerina banci jadi mehuli adi Tuhan si nampati kami. Endam toto kami si la serta enda Bapa, ipeseh kami arah AnakNdu Jesus Kristus, si enggo nebusi kerina dosa-dosa kami. Amin. Seh kita perpadanen man Dibata, asa bancina perpulungen ipindo kami tedis, janah sinin kari bagin-baginta. Kegeluhen e, e me sada pemere Dibata si mbelin man kalak si erkemalangen man baNa. Erpadan kami, Tuhan, ngergaken kegeluhen si enggo iberekenNdu man kami, gelah banci jadi dalan kami ersaksi bas doni enda. Jagailah kesehaten kulandu, gelah megegeh kinitekenndu. Erpadan kami, Tuhan, ngergaken kesehaten si iberekenNdu man kami, sebab adina sehat kula kami, Sura-sura Yesus bangku ersinalsal tetap, nggeluh bujur ras mehuli si ngena atena. Ersinalsal terang, em si nisuraken Yesus, ersinalsal terang, ku tetap ersinalsal. Seh kita ku bas pertoton Tuhan, mari dage sibelasken ras-ras, ninta dage, O Bapa kami si ni Surga, gelarNdu ipebadia min, reh min kinirajanNdu, sehlah min peratenNdu i bas doni enda bagi si ni Surga. Bereken man kami nakan cukup i bas wari sendah enda. Alemi salah kami, bagi nialemi kami salah kalak kempak kami. Ola min kami ibaba Kam ku bas percuban, tapi olangilah kami idur si lat nari, sebab Kam kap si mada kinirajan, ras kuasa, ras kemulian si ndekah-ndekahna. Amin. Bengketilah kegeluhenndu alu tetap erpengarapen man Dibata, guna jadi gegehndu, alokenlah pasu-pasu idur Dibata nari. Ipasu-pasu janah ikawali Dibata kita. Siang ayo Dibata ersinalsal i babonta, janah melias ateNa ngenehen kita. Itatap Dibata ku kita, janah malem ateta ibahanNa.